Dia, Jack. Oh. Ayo. Terus. Cia. Cia, Jack. Kencang, le. Terus, terus, aduh. Awas, awas, awas. Genangan aer itu, balumpa saja. Ya. Wah. Masih ada rinte-rinte, tuh, Jack. Pelan-pelan, Jack. Iya. Pelan-pelan. Ya, stop. Selamat pagi. Selamat pagi samua. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Rahayu. Selamat pagi, Dora. Selamat pagi jo samua. Iya. Apa kabar untuk ini hari? Ada bae-bae. Dua hari nya baku dapa torang dua ini. Ada sehat-sehat. Sabtu Minggu nya Puji Tuhan. Nah. Ya, so bagitu. Biar biasanya kalau nya baku dapa, kadang-kadang merindu, dorang bilang. Merindu. Sama di lagu dangdut yang Kerinduan. Iyo, Meriam Belina itu. Kita tadi di jalang da pikir-pikir bagini. Aduh, Kiapa? Ba Ujang kan da bapikir. Utu ini, kita da bapikir pa Utu. Oh, pa kita dang. Iyo, Oh, iya, dari, no. Ye, depe wer ini dari kalamari nyanda bagus. Iyo, kita komang dari jalang da bapikir-pikir pa ngana tadi. Aduh, ada pi pasar jo dia, ba ujang, ba angin bagini. Aduh, nyanda da pi pasar kita, Utu. Oh, nyanda jadi dang. Mo dari kalamaring sore sampe ini hari tadi pagi so tabangun capat. Mar ini ujang dapa tako amper siang. Sudah jo tu nyanda tu, aduh, Dora off ini banyak bajual ini nih. Apa ada jo. Untung tadi cuma di jalang ta da bapikir, mako sampe di mimpi ta bapikir pa ngana, Dor. Kamari mar bagitu kang, kalau torang so hari-hari baku dapa, kadang-kadang ja batanya dalam hati dang. Kita ada inga pa Utu, Utu mo dari sana dang, kong mo kamari. Tondano. Ada dari Tondano mo kamari, kong ada inga kamari di jalang ini baangin, baujang. To belum tada lu mo lewat-lewat akang tu pohong-pohong. Kita ini Utu ini mo datang kamari mo datang bawa ober atau nya, ah, mar biasa kalau nyanda dia so ba WA pa kita. Ada so mo datang ini, bahati-hati jo. Mo bilang pa Utu hati-hati di jalang. So itu no tadi memang katu tu oto sadiki lambat dang dia. Biasa kan kalau nyanda baangin baujang, udah cepat-cepat, mar ini banyak juga yang cabang-cabang, baik itu cabang kering maupun cabang yang masih ada depe daong, banyak yang da patah-patah. Iya, musti, apalagi Utu kalau yang pake motor kan. Motor. Musti bahati-hati. Eh, tadi da ampe tasorong-sorong di atas motor. Lantaran depe angin kencang, kan? Aduh, dapa tako ya, tasorong, dapa rasa rupa da tasorong dang tu. Dapa bawa motor, oh Tuhan. Itu ngana bayangkan, Dora, itu masih di darat, belum tu di laut. Ya, bagaimana jo ni ikang ini kan? Iyo. Tadi nae kamari dong bilang, Utu bilang begini, "Eh, kong bagaimana jo harga ikang?" Aduh, pe mahal. Dong Utu bilang, "Ih, sedangkan ikang," dorang ja bilang, "So tako ikang berenang kalau baomba skali." Tanta tadi sapa, tanta sapa itu da baku dapa di Utu. Iya, mar memang betul Utu, depe cuaca dari kalamaring. Aduh, memang mar so bagitu. Iya, so bagitu, no, cuaca. So dapa rasa dang no tu memasuki bulan Desember itu. Dapa rasa kan. Orang bilang Manado kalau so ber-ber bagini, so nyanda mo heran deng cuaca. Kurang torang mo bahati-hati. Bahati-hati. Paling Desember bilang bagini, "Kiapa kita ngoni persalahkan?" Itu tuh biasanya kalau so mulai ujang, so mulai banjir, dan mulai ya bagitu no, kalau so mo memasuki bulan Desember. Iyo. Iyo, Desember kalau bilang, "Aduh, selalu kita kasih yang dipersalahkan." Yang penting aman, barito aman. Aman. Biar tu ikang sadiki nae, mar. Yang penting rampa-rampa Utu aman. Iyo, nyanda talalu bagimana, so kan depe. Nyanda, rica. Kita tu kalau hari Jumat 25.000 1 kilo, ada yang 28, 25 1 kilo. No katu kalau dia beli stenga kilo berarti cuma sekitar 12,5, 13 ribu, kang. So harga terjangkau dorang bilang. Aduh, itu dorang bilang kata harga paling murah. So rica so harga paling murah. Tu dulu-dulu. 100, 120. Mar mudah-mudahan jo Utu sampe Desember bagitu, kang. Tu rampa-rampa dang kebutuhan pokok masih stabil dang. Jangan serta dekat-dekat kamari, tu rica apa samua so sama dengan tu tahun lalu, 90.000, Aduh, kasiang, Dor. 100. Mar ini telur ini, oh, tu ada nae. Ada nae sadiki, kang. Ada nae. Biasa kita beli 58 satu baki. To, ini so 60, 61. Oh, so, begitu. Itu katu, oh, dorang bilang mempengaruhi orang babiking cookies tu. Iyo to. Mar masih udah Oktober do ini, Utu. Iya, mar biasanya so bagini tu orang yang bapaket-paket, kang. Ah, so mulai kalau baangin bagini, angin barat bagini, dor, dari selatan sudah to, so mulai, aduh, so ja dapa ciong. Duh, so bobou mantega ini. Aduh, ngana sama deng orang rumah. Dia mengharap dang. Dia orang rumah lain memang, aduh, mudah-mudahan jo ni rica kasiang sampe di bulan Desember. Iyo. Oh, untuk dia menyanyi bagini, mengharap yang tak mungkin. Apa guna? Dia bilang, "Kiapa ngana menyanyi bagitu?" No, pasti kok ini kalau di, apalagi kalau ada acara hari-hari besar keagamaan. Iyo. Nae, barito itu nae. Sudah jo itu tu, sekarang le gas stenga mati mo cari. Kong di warong-warong so 25 ribu. Iyo, so itu. Pangkalan, ada yang pangkalan 20. Ada yang sampe 20 lebe di pangkalan. Padahal itu di pangkalan itu tu. Iyo, ngana tre, iyo. Jadi kalau ngana nyanda ada KTP atau nyanda ada KK, jangan harap ngana dapa gas. Kong cuma boleh, so mahal di pangkalan, kong Utu cuma boleh beli satu. Satu. Nimbole mo lebe. Pake KK lagi, KTP. Iyo. Kalau nyanda, sudah angus. Iyo, ya mar so bagitu katu iya, so mungkin juga. Mar maksudnya untuk di pangkalan le masa kak mo jual-jual sampe, kan namanya pangkalan ya tetap 18, 18. Ada. Kalaupun dia mo kase nae ya sekitaran na 20. Mar sebenarnya nimbole itu, namanya pangkalan tetap musti 18 ribu. Dia kan pemerintah so ator bagus-bagus, depe head. Depe head itu bukan tambah nama orang itu, Dora. Harga eceran tertinggi. Ah, jadi pemerintah so se kaluar, mar nintau le kok pemerintah cuma ja se kaluar harga, kok nyanda pi cek to. Apalagi da langkah-langkah bagini, so musti ja sida ka sana tu pangkalan. Iya. Dari katu di pangkalan dorang jual 20, otomatis dorang jual 25 di warung. Kage le kembali pi pangkalan kong sudah ada pemeriksaan, ada sidak bagitu dang, inspeksi mendadak. Dorang kase turung 18. Serta kong, "Hei, berapa ngoni ja jual sini pangkalan?" Lantaran banyak orang batunggu babeli, tu yang punya pangkalan kurang bacubi mata. Kiapa ngana pe mata tamaso abu? Ada asap roko da lewat. Dia kote mo kode, iyo to, pa. Jang bilang, jang bilang kalau 20, jang bilang kalau 20. Babadiang, babadiang ngoni, eh. Jang tanya nak mo kase ngoni dua tabung. Terpaksa dapa dua, badiam jo. Daripada dapa satu. Iyo, bukan ATM, mar UTM. Apa itu? Uang tutup mulut. Aduh, mar untuk salam-salam dulu, sapa-sapa dulu, torang pe pendengar deng pemirsa ini dia. So tabacarita. Semua persalahkan cuaca lagi. Selamat pagi samua. Selamat pagi. Yang ada babadengar radio, radio kacili maupun radio basar, yang ada babadengar di rumah, di rumah tangga maupun nyanda tangga, kan? Yang ada babadengar di oto, yang sementara di jalang, di jalang, hati-hati di jalang. Hati-hati. Rumah makang le, Utu, iyo, di rumah kopi. Rumah kopi, rumah sakit, rumah sakit, di apa, rumah-rumah tahanan. Iyo. Iyo, selamat pagi. Di panti-panti jompo, panti-panti werda, asuhan. Panti asuhan. Selamat pagi. Dorang kasiang kurang da tunggu-tunggu pa torang dua ini. Iyo, to. Dorang ini katu berdasarkan dorang pe SMS deng WA, deng WA. Jadi katu memang ya, dong bilang, ya, kalau ya terlambat, lengkali dorang bilang, "Tu, Dora, terlambat ngoni kang." Lengkali kok Fandi yang ja kase terlambat. Mar selamat pagi jo samua, kang. Torang pe lansia-lansia, Dora, selamat pagi, apa kabar? Sehat-sehat jo, kang, deng cuaca-cuaca bagini, tetap jaga kesehatan. Oma, opa, iyo, om-om, tanta-tanta. Tanta-tanta. Om-om, nona-nona deng nyong-nyong. Nyong-nyong, torang pe ade-ade. Selamat pagi. Kalu torang pe ade-ade yang hobi skali badengar kong ada skola, boleh mo kamari pulang skola, boleh mo lia di YouTube. Ah, iyo. Buka YouTube di RRI Manado. Jang kombaling serta pigi skola kong ibu guru tanya, "Kiapa terlambat?" Ada badengar Baober. Ada tunggu Baober kwa. Nintau kote de ibu guru da badengar. Badengar le. Ah, so bagitu kwa. Selamat pagi sama torang pe pemerintah. Ah, torang pe pemerintah le, Utu. Dari torang pe Bapa Presiden, Wakil Presiden, para menteri, kang. Anggota-anggota dewan, anggota dewan. DPR, MPR, deng DPD. Ah, turung katu torang pe pemerintah yang ada pe torang pe daerah, khususnya Sulawesi Utara. Sulawesi Utara, torang pe Bapak Gubernur deng wakil, ada wali kota dengan Pak Wakil, kan? Bupati dengan wakil lagi. Wakil bupati, apa kabar? kabar? Apa kabar? Deng depe SKPD, SKPD samua yang babantu tu pekerjaan kan? Kapala-kapala dinas, program-program kerja, kapala-kapala badan, samua pokoknya. Kalau torang pe camat-camat, lurah, sampe bapak ibu camat, sampe lurah, sampe deng kapala jaga, ketling, ketua lingkungan, pala-pala juga. Pala-pala. Eh, Utu, ada le yang badengar tu torang pe pengurus Perbakti. Oh, iya. Nah, Persatuan Besar Tinju Indonesia. Oh, pendengar setia. Pendengar setia. Ya, depe ketua sapa kote, Pak Andika ya, ya Santiago Baramuli. Persatuan Tinju, kan? Pengurus Besar Tinju Indonesia. Oh, Perbakti. Iya. Perbati. Oh, Perbati. Perbati, bukan Perbakti. Iya, Perbati. Kalau Perbakti itu kan biasa dong kerja bakti. Iyo. Selamat pagi samua. Yang dapa badengar di pasar-pasar, Dora. Selamat pagi. Iyo, di pelabuhan, di pelabuhan, di bandara. Di bandara, di dermaga-dermaga. Pelabuhan deng dermaga sama, Utu, nyanda to? Pelabuhan deng dermaga, 11-12. 11-12 dorang. Pokoknya kalau ngana tasala injak, ta isi di laut, kan. Aduh. Yang ada di perbatasan-perbatasan, kang. Yang ada di Miangas. Yang lagi menjaga torang pe keamanan, TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, deng udara. Deng torang pe kepolisian, katu, samua kang. Utu, kalau di apa kote, torang pe Angkatan Laut, dorang mo jaga torang pe keamanan dari sisi laut. Laut. Ada kapal-kapal yang maso dari negara-negara tetangga yang nyanda ada izin. Nah, itu yang dorang mo, apa, dorang pe tugas menjaga NKRI di perbatasan laut. Ada laut, darat, oh, apalagi di darat, kang, udara, oh. Tetap katu dorang itu depe penjagaan, iya to. Samua juga yang ada sementara babadengar di terminal-terminal. Terminal-terminal. Walaupun oto-oto so mulai lebe kurang, dorang kasiang sopir-sopir yang bus-bus so mulai mengeluh. Tu co ngana bacerita akang sana deng dorang. Bacerita apa? Iya to, bacerita apa? Torang kasiang pe pendapatan, torang pe panumpang so mulai lebe kurang. Ya, so bagitu. Persaingan. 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 Kalau memang mo apa, Utu, kase fasung-fasung kamari itu, itu angkutan, itu bus-bus itu dia. Dan kase misalnya dari Manado, kan di Palus itu Manado Bitung. Kase bagus-bagus, kase artinya menarik. Ada katu memang saat masih ada yang membutuhkan transportasi yang di terminal-terminal bagitu. Terminal. Iya, so itu Utu bilang. Selain murah, nah, depe itu katu musti batunggu, no? Iyo. Musti batunggu kase full, mar katu terjangkau dang. So itu Utu bilang bagini, ngoni pe oto-oto bus-bus ini kok kase ke sana bagus. Putar ke sana. Kalau perlu ada AC, ada AC. Iyo. Lia, ngoni lia tu mikro-mikro. Biar dia so kurang krakrok-krakrok, bajalang so di 2 senti di atas aspal, mar depe lagu. Depe lagu, oh, do, do, do. Polo, kasiang. Ngoni jang kalah pa dorang. Ngoni kalau perlu, perlu pake lampu disko di dalam. Tu sopir, Om Berti bilang begini, "Oh, komang Utu, so talalu komang itu." Baru depe anggaran ketemu beli itu, Utu bilang, "Ya, so bagitu, so bagitu persaingan." Nah, Utu lagi di kusir bendi, Utu bilang, "Kurang mo tunggu-tunggu ini. Pemerintah so mo se lengser torang kasiang kusir bendi." Bae, bae pemerintah Kota Manado masih ada kase izin. Masih ada, kang. Mar katu Mar katu beroperasi di titik-titik tertentu. Nyanda sembarang dia mo kasana kamari. Kalau di pusat kota katu dapa larang, kang, Utu. Dia kok cuma maso pasar. Sama deng torang pe bendi. Yang penting katu ator kasana to, tu torang jangan sampe buang kotoran sembarangan, to, tu binatang kuda teristimewa. Sama deng oto-oto, apa, bentor-bentor, sama dengan mikro-mikro, ator kasana tu bagus, supaya katu aman, lancar di jalan. Deng nyaman, deng nyaman. Jangan sama deng tu bos. So, nyanda ada kaca le, apalagi musim ujang. Tampias katu dia mo. Tampias. Dia kurang da pake kamari gardus atau apa, serta kena air, kena ujang, ya, sudah so tumbus. Ator kasana bae-bae. Supaya bersaing bagus, kan. Ada masyarakat masih mo pake. Pake. Selamat pagi. Dorang kok kasiang, dorang pambadengar skali. Apalagi di terminal-terminal, baik itu terminal bayangan maupun yang Tidak. Nah, paling ini terminal, ini terminal bayangan ini, Utu, no? Yang banyak depe titik-titik to, iyo. Terminal bayangan ini. Aduh, jangan sampe ngoni, apa dorang bilang, terjebak. Terjebak. Utu berapa kali terjebak deng dorang. Utu kira so full. Utu pe nae dong bilang, "Sudah, 45, 45." Satu orang le, satu orang, dua, dua. Kurang mo cari dua. Kurang mo cari dua. Padahal pe nae ka sana, tu lima orang turung. Sopir kote sama. Iyo. Utu bilang bukan main. Dorang bilang bagitu no, kalau mo bapancing kata penumpang. Iyo, betul, betul. Dorang pe teknik-teknik kata kang. Mari, mari, jo so mo pigi, tinggal satu. Tinggal satu, baru dua orang kote di dalam. Ba tunggu Utu sampe 1 jam baru mo full. So itu. Mari kata dorang pe teknik-teknik itu, dia namanya mencari, so stenga mati, semua ada depe teknik. Iyo, so stenga mati le dorang kata Utu. Ba cari pun. Karena masyarakat sekarang so ada kendaraan masing-masing. Iyo, betul. Kan kendaraan masing-masing, ya itu juga. Ada online, toh, jadi dorang pe persaingan memang luar biasa. Iyo, tadi juga Utu lewat kemari ini apa, di SMA 7 pe muka kan belum kelar juga tu dia babuat beking drainase. Iyo, iyo. Masih ada batu-batu, paser-paser di pinggir-pinggir jalang. Jadi menyebabkan itu dang depe jalang kecil. Iyo. Kong di situ lagi, so banya anak-anak terlambat belum kase maso. Belum, da tutu akang pagar. Da tutu akang kasiang pintu. Da tutu akang pagar. Utu maksudnya bagini, kamu lagi seperempat jam 7. Kase maso jo, kase maso jangan di luar katu kang. Kase maso di dalam, mar jangan kase maso di barisan. Atau nyanda yang terlambat sama deng torang dulu sekolah no, Utu. Kalau so terlambat bagitu so ba apel lebe dulu, mana yang terlambat itu, terlambat itu bekeng barisan sandiri. Tapi di dalam sekolah, bukan di luar. Sabantar kalau di luar, anak-anak so pamalas-malas, so mo bacao le dorang. Di jalang lagi. Iyo. Ini tadi no. Aduh, Utu bilang, aduh, selain kote banya halangan-halangan batu deng paser di jalang, ini anak-anak sekolah juga so banya. Mar dorang tetap kasiang batunggu dang di pagar. Mar sebenarnya so ujang rinte-rinte bagini, torang pe guru-guru, kepala sekolah mangarti juga. Musti mangarti. Karena mo capat-capat di jalang le, kong kage da apa-apa to. Kong depe orang tua le kasiang belum beli akang ke sana buku, kong tu buku atau tas basa kong buku le. Iyo. Capat-capat kamari katu. Ator jo ke sana bae-bae. Sama no deng Utu, misalnya torang pe ada tu, Utu tau tu aset-aset daerah yang di sini, yang termasuk misalnya, sama deng katu di tu hari torang dua ada bahas dang, tu Taman Budaya itu kan masuk aset-aset daerah. Itu, ini aset-aset daerah yang ada ini sama no, Utu musti atur dengan bagus, toh, musti kalau memang nyanda apa, kalau rupa apa kang, boleh mo dipergunakan untuk pemasukan PAD, apa salahnya di itu aset daerah itu bekeng bagus, itu ada penghasilan untuk PAD. Aset daerah kan itu katu da beli dari doi rakyat. Nah, itu dari pajak katu itu dia toh. Apalagi aset-aset daerah yang so terbengkalai-terbengkalai, misalnya yang so dari tahun-tahun berapa toh, Utu, yang so nyanda difungsikan lagi. Nah, itu dorang pemerintah sekarang so musti itu ulang, so musti cari, lia mana ini aset-aset daerah, mana ini yang terbengkalai sekarang, yang tabiar. So boleh atur ulang. Lantaran ini aset daerah kan, dorang bilang ini kan barang samua ini yang dibeli dia dari APBD to. Iyo. Torang pe daerah dang. Umpamanya di Sulawesi Utara, torang pe aset daerah ini mana-mana yang samua itu dari torang pe, da beli dari APBD. Iyo. Deng katu, artinya kalau itu aset-aset daerah nyanda mo ator ulang, nyanda mo, artinya apa dorang bilang, iyo no, mo ator ulang, mo ator ulang, mo kelola. Kalaupun so tabiar, kelola ulang. Misalnya boleh mo jadi akang tampa-tampa food court bagitu. Kan sekarang paling banyak sekarang UMKM. UMKM. Apalagi tu kuliner-kuliner. Kuliner-kuliner. Nah, daripada tabiar ngoni so boleh lia. Boleh mo disewakan, disewakan mo babuka akang for apa, food court, food court yang bagitu dang, Utu. Torang ke masyarakat itu kan bermanfaat le to, membuka lapangan kerja, membuka usaha, apa, mo itu mendukung UMKM, karena banyak sekarang masyarakat, masyarakat rupa kita jo bagini tu, babuka kantin jo biar cuma untung dimakang, untung sadiki, iyo to, Utu. Nah, daripada dudu-dudu, sapa mo penghasilan dari mana? Lebe pergunakan itu aset-aset daerah. Lebih baik kan biar ada kegiatan, biar cuma pemasukan kecil, betul no Dora bilang. Biar cuma dong bilang untung kacili, begitu to, buat orang pe makan hari-hari. Begitu no, kadang-kadang juga kan dorang bilang ini aset-aset daerah kan masyarakat juga banyak yang batanya. Iyo. Iyo, kiapa ini kok nyanda kelola jo bae-bae? Iyo, banyak yang tabiar. Iyo, kalau mo banyak yang tabiar lagi. Duh, pa sayang te itu kang. So pe tabiar bagitu. tu apa, misalnya tu taman budaya sana. Iyo to, tu sana so nya taurus. Ah, kalo kwa boleh mo beking ini, beking itu. Iyo, ator jo ke sana bae-bae, ator bae-bae. Iyo, supaya katu pemasukan for pendapatan daerah to itu dia. Kalo memang dang umpamanya dia so kurang apa, sama katu dengan tu apa, gedung Pingkan Matinda sana to, sama so boleh ator ke sana ulang. Di KONI, ya. Penataan ulang. Nah, yang di KONI itu kan banyak orang jaga bajual le, Utu. Iyo, iyo. To, yang di depe lapangan itu, yang di lorong situ. Lapangan apa dong bilang, lapangan parkir. Lapangan, mo maso di lapangan itu kan, dari sabla kiri, jalur kiri kwa dia. Di situ tuh banyak sekali orang bajual. Coba itu ator bagus-bagus dang. Tertata, misalnya yang bajual apa, satu rei, begitu dang. Nah, artinya ada apa ya, bagus dang mo lia. Jangan orang bikin akhirnya begini dang kang, untuk terbengkalai, akhirnya masyarakat buka sandiri, buka sandiri kong nyanda tertata. Akhirnya nyanda tertata bagitu, dapa lia apa ya, dapa lia bisae dang. Dapa lia bisae, dapa lia bagimana ya, kalo itu orang, kalo ada orang bajual, so perguna orang bajual, apalagi di muka-muka jalang bagitu, so jadi sama di nyanda bagus no dapa lia, apalagi jalang utama. Biasanya kan masyarakat katu dorang ja lia, "Aduh, so tabiar ni gedung," dorang so mo badiri akang umpamanya pake dua seng, kong pake pitate atau dong so mulai bajual akang. Iyo to, akhirnya so lama-lama, kong pemerintah bilang, "Eh, torang punya itu." Masyarakat pikir, "Tu hari tabiar ngoni bilang nyanda bilang apa, nyanda bukan ngoni punya, mar serta katu apa." So itu ator sana bagus. Ator bagus-bagus. Kong itu mungkin ada bisa dapat pendapatan to. Ada masyarakat mo tampa UMKM, dorang boleh mo sewa-sewa. Iyo. Biar cuma 1 bulan 500 ribu, kan lumayan. Yang terlalu banyak, 300 jo, kang. Ada rencana juga mo ke sana le. Jadi ngana mo kagak pemerintah dengar, dapa dorang bilang 500. Kalau boleh 250, 250 jo. Iyo. Deng, mar kalau masyarakat le bagitu, kalau so dapa kase tampa, jangan beking akang tampa tinggal di dalam. Kalau tampa bajual, tampa bajual jo. Itu no. Jangan beking tampa batinggal. Serta itu, abis ka sana so mo bagus ulang, ih, so tampa batinggal di situ. Dorang so mara. So ada keluarga. So mara mo bongkar ulang. Kage so, ih, rupa so bisa skali sana dapa lia depe tampa. Artinya tu dari sabua kacili jadi sabua basar. Iyo. Nah, kong musti tata bae-bae itu dia. Kita da lia tu di mana, eh? Di Sario sana tu di KONI yang tampa di patong, patong apa itu? Wolter Monginsidi itu ya, di bawah patong itu yang di KONI itu. Oh, iya, iya, iya. Wolter Monginsidi. Apa iya to, Wolter Monginsidi itu di situ kan dorang pe tampa-tampa bajual to di situ. Ah, kita da lia dorang so musti ada babekeng lagi tampa yang dari baja-baja ringan. Nah, itu memang dari pemerintah musti perhatikan itu dia. Jangan nanti serta so bekeng basar-basar itu kan, itu kan di muka jalang. Iya, betul. Di muka jalang artinya depe pemandangan nyanda bagus kalau dia nyanda tertata dengan rapi. Iyo, so musti no beking umpamanya, beking ka sana rapi-rapi, bagus-bagus, supaya katu itu dorang juga UMKM itu kalau ada event-event da beking di KONI, dorang juga kan so umpamanya itu orang-orang penonton-penonton so nyanda mo lari jauh-jauh mo cari. Ada di situ. So ada di situ. Cuma katu ator ka sana. So boleh, so tu laeng kan sama deng di apa, nintau le itu aset daerah atau aset swasta yang di muka lapangan apa, bola kaki apa itu, Stadion Kalabat. Stadion Kalabat. Stadion Kalabat. Iyo, ada gedung di situ di atas jalang cuma da tabiar. Oh, itu duh, so deng puluh-puluh taong itu no. Dari Utu lahir sampe sekarang. Kan nintau itu Utu mo beking apa kong so nyanda tatrus to. Nyanda tatrus. Iyo, itu yang di jembatan itu to. Iyo. Padahal depe lokasi bagus, cuma katu ya mungkin depe anggaran so talalu basar atau Oh, so lama skali Utu itu ya, dari kita masih kecil sampe kita so basar. Kita so basar itu gedung bagitu terus. Jaga pigi di kobong. Itu le kang Utu, yang salah satu yang ada di Karombasan sana kang itu. Maso Karombasan tu dia itu. Iyo, maso Karombasan. So itu no, ya banyak orang ja babatanya, ya so mulai. Pemerintah memang katu sekarang untuk ja lia-lia dang. Memang bukan cuma di Kota Manado yang banyak yang ja tabiar-tabiar. Tabiar-tabiar. Minahasa juga di umpamanya untuk ja lewat-lewat akang di dekat SMA 3 situ, Negeri 3. Ada gedung itu le tabiar lagi itu, padahal pe gaga. Di dekat Stadion Maesa. Di kompleks itu banyak sekali apa, gedung-gedung yang tabiar dekat KPU, hampir baku muka KPU. Iyo. Aduh, lengkali tu aer-aer situ dorang, ya dorang katu lantaran aer leng apa, dorang kurang ja tampa te bacuci akang. Ya, mar so Utu bilang, itu beking jo umpamanya dia bertingkat bagitu. Iya. Beking jo akang tampa apa, kang? Sama dengan rupa sekarang kan ada sekolah-sekolah rakyat. Iya, iya, iya. Program dari torang pe pemerintah. Memang situ so terbengkalai, so tabiar skali tu gedung itu di muka KPU. Iyo. KPU Minahasa situ to? Iyo, kita pernah pigi. Nentau sekarang apa itu untuk ja lia daripada Sayang, kang, sayang. Beking jo akang, kalau ngoni nya dapa umpamanya sekolah rakyat. Sekarang kan pemerintah so ja cari-cari gedung, beking jo ke sana bagus. Atau nyanda kase cari pihak ketiga, pihak swasta mo kelola itu. To nanti kurang baku ator deng pemerintah, mo pajak berapa, mo depe keuntungan berapa, tapi itu lebe apa di apa, artinya katu depe fungsi dang ada. Nya daripada mo tabiar-tabiar rusak kamari. Iyo. Memang katu sekarang untuk ja lia dang so banya ada yang pemerintah depe aset-aset daerah yang sebagian memang pemerintah so mulai ator, so mulai tata. Mar untuk mo ator-ator tu aset-aset daerah itu, dia butuh proses atau dia butuh depe administrasi atau bagimana untuk tu aset daerah itu, misalnya itu gedung yang di muka KPU, kang. Misalnya kalau dia mo beralih fungsikan, misalnya beking-beking food court, to, for masyarakat UMKM bagitu. Dia perlu proses bagimana itu, kang, mo ator ulang karena mungkin depe proses lama, atau bagimana kong sampe tabiar dang bagitu? Memang aduh, proses tantu memang butuh proses samua, to dorang samua itu ya butuh proses dan butuh biaya, butuh anggaran. Supaya katu ya untuk mengembalikan itu dong bilang, ya depe sama pemeliharaan. Pemeliharaan. Ada depe anggaran pemeliharaan supaya deng so musti daya tarik juga torang mo beking. Apa ke depe strategis apa mo beking, umpamanya, oh, kase lewat oto lewat sini. Iyo, iyo, umpamanya, oh, ada apa dong bilang, ada trayek supaya oto lewat sini, supaya rame katu. Kalau nyanda, aduh, kurang rupa dong bilang, pe sepi skali. Itu mo apa iyo? Mo apa le? Mo apa di situ? Sama deng di belakang juga. Kalau torang pigi di belakang apa itu, di belakang, ini kan untuk orang Minahasa, di belakang catatan sipil Tondano. Iyo, iyo. Di belakang banyak lagi skali untuk lia. Untuk lia ja, aduh, tu gedung-gedung yang, gedung-gedung yang so tabiar bagitu, nyanda taurus. Nyanda taurus. Ada orang bakarja, bakantor akang di situ, nyanda? Ada ja bakantor itu, untuk da lia kantor apa, so ada di situ, ada tu kantor-kantor olahraga, ada tu kantor-kantor sama dengan apa itu? Badan Penanggulangan Bencana tu. Mar yang penting katu so musti ator ke sana bae-bae. Iyo. Jangan sampe terbengkalai. Sedang mo cet tu gedung so nimbole. Itu no. Karena memang so akhirnya bongkar apa anggaran lagi. Iyo. Atau memang mo tunggu memang sampe mo ancor, kong mo bekeng ulang, dana basar maso itu tu. Basar. Lantaran itu le da bangun dorang, nyanda kecil depe doi le tu. Artinya katu sayang, daripada tabiar bagitu, apa salahnya dipergunakan untuk kepentingan, misalnya masyarakat atau nyanda bekeng lapangan, kalau nyanda lapangan voli, bekeng lapangan voli, lapangan olahraga, bulu tangkis. Kalau ada masyarakat mo, nyanda perlu mo sewa, yang penting katu dirawat bae-bae. Tuh, kalaupun memang mo sewa, sewa jangan mahal-mahal. Iyo. Yang penting katu itu berfungsi deng taurus. Betul. Jadi bukan cuma Minahasa, Manado yang banyak terbengkalai ini aset-aset. Banyak juga di Bitung, di Bitung, Minahasa Utara. Belum di Bolmong sana. Iyo. Torang kan sampe-sampe di sana untuk bajalang. Apalagi kalau di Minahasa Utara ada bangun tuh di jalang itu dua jalur. Di jalang itu ada tuh orang bilang tanpa istirahat. Kalau di rest area, rest area. Aduh. Aduh. Kurang. So di situ ada tu dorang ja ika akang sapi, so ada ika akang kuda. Padahal dorang Jadi itu bukan rest area for for oto. For oto dang itu. Itu dia so ada sapi. Nintau Billy pe sapi da ika situ. Oh, itu jadi banyak sekali. Nintau ini rest-rest area le so ja tabiar. Itu no. Atau memang torang ko musti lia, ini layak torang mo bangun rest area atau belum? Nyanda. Iyo, lantaran kalau di Jawa memang katu depe perlu. Perlu. Perlu kalau di Jawa. Jalan-jalan tol itu perlu. Iya. Jalan tol itu ada depe rest area. Mar ini tu Minahasa Utara tu di Airmadidi sana, do terus area do so tabiar bagitu. Bodoh, bukan cuma kan, kalau tu ngoni, ya ngoni kan so bangun ke sana itu, aduh, depe anggaran, depe doi besar, banyak sekali. Bae so beli kuaci. Apa? Dapa banyak sekali. Banyak sekali. Dapa berbagi sama SKPD. Mar katu di luar baku sedu to, banyak juga yang ya bilang masyarakat-masyarakat yang ya bilang ator ke sana tu aset daerah bae-bae, lantaran itu juga do beking jo ke sana no dari rakyat untuk rakyat. Untuk rakyat. Iyo, lantaran itu pajak itu doi rakyat juga. Iyo, sama katu yang bagian-bagian di kawasan-kawasan sana sekarang to, pemerintah Kota Manado so apa, memanfaatkan lahan yang ada. Nah, dorang so beking tu food court, food court. Ada Manado Bay, ada Sun Bay, to yang tadinya itu memang terbengkalai itu. Mar Utu lia sekarang, odo do do. So pe rame sekali. Pe rame sekali, pe rame sekali. Nah, kong baru itu meningkatkan pendapatan daerah. Daerah. Masuk pendapatan daerah itu. Oh, iya. Mar kalau boleh kok depe harga jangan mahal-mahal le, Utu. Depe sewa satu hari le, Utu. Misalnya dia, misalnya depe sewa misalnya 75 atau berapa, 100 atau berapa. Kase turun kamari biar cuma 50 jo satu hari. Supaya lengkali kan ada mas area, ada yang sunyi. Kalo dapa depe sunyi sekali, sunyi sekali, sapa mo babili. Iya. Toh, jangan sampe katu dong ada tu tampa laeng to, dorang bilang, "Aduh, berapa ini?" Do, ngoni pe harga do kurang rupa harga tanah. Harga kintal. Iyo, tanya-tanya kamari, berapa misalnya ada yang di mana lagi? Yang di bahu-bahu mall sana kan? Iya. Nah, itu kan dorang so, memang dorang so manfaatkan bagus-bagus lah. Tanya kamari, berapa ngoni satu sewa itu satu bulan, kang? Berapa sewa satu bulan itu? Aduh, kalau oto bajalang, ini oto-oto yang biasa kan sekarang so top-top oto-oto, top-top oto sekarang, iya. Nah, dorang babuka food court di oto-oto dang. Iya. Oh, kalau oto-oto yang dulu-dulu misalnya oto VW bagitu, oto-oto kodok dang, oh, oto-oto VW dulu dang bagitu. Oh, itu kalau satu bulan sekitaran di 4 jutaan. No, kong kalau oto-oto biasa dang, itu sampe-sampe di 6 juta. Aduh, aduh, aduh. Pe mahal sekali depe sewa, kang. Dorang katu, ya, jadi lantaran sewa besar, dorang jual juga dorang pe kuliner basar juga, iyo tuh. Iyo, Utu. Mar talalu mahal itu kalo for kita. Kalau orang katu baru mo merintis, kalau mo apa, dorang pe modal baitu lang katu talalu mahal sih. Jadi memang katu depe anu, kalau tu aset-aset daerah yang tabiar kong dia pe tampa strategis, ah, ngoni so boleh bapikir, ah, boleh sto pergunakan untuk ini, boleh sto pergunakan untuk itu. Lia-lia apa wer jo no, kalau dia musim ujang, ngoni jangan ngoni apa, jangan ngoni bajual es cukur, bajual bakso ke. Iyo, toh. Bajual ke sana tinutuan, mie cakalang, kalau ujang-ujang bagini. Jadi memang katu torang dua, kita Utu deng dorang ini bacerita tentang aset daerah, so itu torang ada angkat torang pe topik tentang aset daerah. Iyo, jadi torang pe topik hari ini di Baober tentang aset daerah so dapa ator ulang. Iya, toh? Ada tanda tanya. Ada tanda tanya. Iya. So dapa ator ulang. Iya, aset daerah so dapa ator ulang. Iya, toh? Torang mo tunggu, kang. Iyo. Torang pe pendengar, pemirsa boleh mo ba chatting kamari di YouTube RRI boleh, di WhatsApp boleh, di SMS, di Facebook. Nah, torang terima samua saran, masukan, kritik, apapun itu yang terkait dengan torang pe aset daerah so dapa ator ulang. Iya, torang pe topik. Boleh juga katu di luar topik, iya toh? Boleh. Mungkin ada ngoni pe mo kase lapor kamari, silahkan. Oke. Di mana kote di WA dulu? Tu kan ada oma deng opa lupa tu nomor. WA di SMS 0821 9583 5080. Boleh juga di YouTube. YouTube RRI Manado, di Facebook juga RRI Manado. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, bale ulang lagi Om Utu deng Tante Dora. Tentang torang pe topik utama hari ini tentang aset daerah so dapa ator ulang. Itu to da tanda tanya. Batanya. Batanya. Utu deng Dora batanya. Iyo, menurut ngoni dang bagimana? Mungkin kalo ngoni sto ada komentar, ada masukan, atau mungkin ada jalan kaluar, kang do? Iyo. Biasanya bagitu, no? Banya dorang ja bilang, Ada ide-ide. Ide-ide. Lantaran sama deng bermain bola kaki. Biasanya penonton lebe jago dari depe pemain. Dari depe pemain. Serta penonton bilang, "Lebe bagus kok kase maso tu nomor 11," umpamanya ini, ya. Umpamanya. Serta pelatih kase maso nomor 11, ya lebe besae depe bermain. Umpamanya, ini no, to. Bagitu juga katu deng aset-aset daerah. Ya bikin kok bagini, mar lantaran katu torang masyarakat to, ya, banyak ada masukan-masukan, kadang-kadang masukan itu bagus, kadang-kadang juga meleset. Sudah, nanti pemerintah yang saring to. Yang penting ada masukan apa nanti pemerintah, karena itu anggaran dari pemerintah, jadi iyo to tu. Iyo. Dan nanti dari pemerintah jo yang mo saring bagimana. Oh, depe ide katu bagus bagini ya. Atau katu mo tunggu depe anggaran le katu kang Utu. Betul. Kalau bikin bagus. Pak, so ada pa Utu situ? Ada ini, ada Om Yose. Selamat pagi. Selamat pagi. Baober, Tante Dora deng Om Utu. Bicara tentang aset daerah, ini jadi persoalan pemerintah. Deng juga menjadi berita di media massa. Mulai dari depe pemberitaan, adanya sekian ratus hektar lahan yang dikuasai secara legal oleh masyarakat. Mar, torang katu beruntung juga. Beruntung kepada pemerintah saat ini, bukan berarti juga pemerintah lalu ndak bagus, tapi ya begitulah. Aset-aset daerah yang terbengkalai memang kadang-kadang susah untuk torang mo beking ulang. Tapi mudah-mudahan dengan pemerintah yang ada sekarang, dorang so bisa kembangkan aset-aset daerah yang terbengkalai. Dari Om Yose, ayo. Ini dari Om Arnold di Puskopat Paniki. Yo. Berbicara mengenai aset daerah, terutama Provinsi Sulut, sama deng kekayaan negara yang harus dipelihara. Indonesia sangat kaya dengan sumber daya alam yang melimpah oleh Tuhan, diatur, digunakan sebaik-baiknya untuk kemakmuran, kesejahteraan rakyat Indonesia, teristimewa rakyat Sulawesi Utara, kata. Selamat beraktivitas jo Om Utu deng Tante Dora. Yo, terima kasih. Dari Ero, selamat pagi, Baober. RRI Manado jaya selalu, terutama torang pe acara Baober, Tante Dora deng Om Utu. Memang kalau bicara tentang penggunaan aset daerah, memang belum sesuai dengan ketentuan. Banyak juga bangunan-bangunan yang di luar rencana mungkin. Iya. Nyanda sesuai rencana, so bangun. Akhirnya, nintau mo beking apa. Begitu jo ne dari Om Ero. Terima kasih. Makase. Tabea Baober, Dora deng Utu, tomohon kata ujang, mengundang deng baangin, biar jo katu tu aset-aset daerah tabiar. Supaya katu tu nyamu, cica, ada tampa tinggal. Ada tampa tinggal. Dari Pak Jokowi. Itu salah satu kepedulian. Supaya kalau mo cari nyamuk, gampang mo pi cari. Gampang mo cari. Iya, pi cari jadi aset daerah yang terbengkalai. Kan Pak Jokowi bukang main. Bukang main. Orang Langowan bilang cagampang. Ada dari Tante Marlina di Tondano. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Dora deng Om Utu. Betul sekali, kita sebagai juga warga masyarakat Tondano, banyak sekali kasiang ini gedung-gedung pemerintah yang tabiar. Betul juga Om Utu bilang, apalagi di seputaran Lapangan Maesa sana. Aduh, co ada beberapa juga yang tabiar, Lapangan Maesa. So tatutu deng pohong-pohong. Memang tu satu gedung yang Utu da bilang tadi, itu ada beberapa lantai. Tapi ada orang, mar mungkin cuma depe satpam sto yang babajaga. Terima kasih. Nah, selamat pagi Om Utu deng Tante Dora. Yo. Mo kase apresiasi buat pemerintah daerah yang sementara renovasi lokasi wisata Bukit Kasih Kanonang. Yang tadinya kata so terbengkalai karena tidak terawat. Mar skarang so kembali indah dengan depe gaya baru. Yo. Kong kata so siap dikunjungi wisatawan baik dalam maupun luar negeri. Dari Jemon di Bitung, asal Kanonang. Oh, asal Kanonang mar tinggal di Bitung. Tinggal di Bitung. Iyo, katu. Memang skarang untuk lia depe di Bukit Kasih itu so mulai jadi tata kembali. Supaya katu torang juga jangan sampe cuma kayak dorang bilang kurang sampe di cirita. Cirita. Ini Bukit Kasih so ancor skali, kong so ilang. Iyo, tu sedang peta so nyanda ada. Mar sekarang kata so bagus. So bagus ulang. Kong ator ke sana tu depe UMKM, depe parkir. Supaya terawat, bagus. Baru tertata, lia. Iyo. Audi so pake plastik di kapala. Ujang. Dulu-dulu ini untuk kalau mo kana ujang, nyanda ada payung, tutu kamari plastik di kapala jo. Ini dari Doni. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Bicara tentang topik, aset daerah so dapa ator ulang, torang juga sebagai masyarakat wajib mendorong ini pemerintah untuk pengelolaan aset. Asal pemerintah kelola itu dengan baik. Itu jo ne dari Doni, pendengar kata setia dari kampus. Oke. Oke. Selamat pagi, Ba Ober, dari Rey. Ya. Cuma kata mo bilang pa Dinas PDAM yang ada bongkar tu pilar-pilar jalan di Kinilow, satu waktu ada perbaikan pipa aer yang bocor, tolong datang cor akang, karena itu membahayakan pe pejalan kaki deng kendaraan bermotor, karena abis dorang gale, dorang cuma kase biar. Maaf kata di luar topik. Ya, iyo, itu lain kali ada yang bagitu. Dorang kase perbaiki dorang pe, apa, misalnya pipa. Nah, sudah so bagus, da dorang gale, dorang nyanda tambung ulang. Iya, betul. Akhirnya, iyo, akhirnya itu jadi bahaya, no? Mo jadi mo genangan aer, mo apa, to? Apalagi ujang-ujang keras bagini, dong cuma atau asal tambung, kong aer bawa itu tanah, jadi lobang ulang. Iyo, tu nya dapa tau bahwa lobang so tatutu deng aer. Terima kasih. Iya, ini. Selamat pagi dari Tante Tita. Tita. Selamat pagi, Ba Ober. Ternyata memang ketu belum banyak kesadaran yang oleh banyak sekali dari Pemda. Apalagi di negara berkembang sama deng torang. Seharusnya ini aset daerah dikelola dengan baik supaya dapat memberi manfaat langsung dan depe efisien anggaran terbatas, apalagi potensi penerima atas manfaat dari aset tersebut untuk masyarakat. Masyarakat. Terima kasih dari Tante Tita. Oke. Dari Ibu Anet di Sea. Terpantau belum semua aset daerah so dapa ator ulang. Ya. Karena so banya yang diduduki oleh masyarakat. Entah itu dapa izin atau nyanda izin, itu kata dari ndak jelas dang. Usul kalau boleh secepatnya ditanggulangi, supaya tepat depe penggunaan. Itu dulu ne, sukses for Ba Ober. Itu no, untuk misalnya tu tada bilang tadi dang tu di awal, kalau masyarakat so tinggal, to, so bekeng misalnya jadi warung, kong jadi orang pe tampa tinggal. Iya. Akhirnya so baku-baku iko samua. Betul. Akhirnya setengah mati serta pemerintah mo ambe, so bakalae deng dorang karena dorang so mau mo kaluar. Selamat pagi. Pagi. Dari Ive, Ive. Selamat pagi, Baober. Bicara tentang aset daerah yang so tabiar, banyak juga yang belum diatur ulang. Itu gara-gara kalau mo lia ini depe infrastruktur, depe tidak menunjang sama deng jalang. Bagaimana ada bangun gedung pe bagus, mar jalang rusak, nyanda beking-beking. Jadi sedang orang ne mau mo pi situ. Terima kasih, itu cuma masukan ne dari Ibu Ive kata di Karombasan. Oke. Dari Phil Ponto Honis. Selamat pagi, Baober, semangat terus. Manado bacerita tentang aset daerah, itu tergantung pemerintah. Ye, dorang pe kerjaan mo bicara banya, torang rakyat cuma boleh melihat ke depan. Oke, dari Tamara. Yo. Hadir kata dari Tamara. Tamara, ada Gisel Solideo. Pagi, Baober. Pagi. Kita pe mama ja putar RRI tiap pagi. Dia sambil mo masa deng bajaga warong. Mulai dari Mutiara Pagi kata, Baober deng tu dialog interaktif. Kirim akang salam kwa, cuaca di Pineleng ujang. Oh, lain topik da ini. Salam-salam. Salam-salam. Salam jo dang ne, oma yang bajaga warong. Warong. Dari Frans di Dewan. Nah, tabea Utu deng Dora. Ya. Kalau kata tu kantor dewan yang di Sario, mo bekeng apa, kang? So lama katanya nda tapake. So lama le, iyo. Tu man, bekas kamari di DPRD. Dewan provinsi dulu di situ. Sekarang so pindah yang di Minut dia. Iya, toh? Betul juga Om Frans da bilang. Ada so biking apa? So dekat-dekat kalau kolam renang dulu sudah, gubernur langsung. So bekeng. Iyo, itu aset daerah le itu toh. Ini tu di apa, kantor dewan, kang, yang di Sario. Jang kembali so mo biking apa? Padahal itu strategis sekali depe tampa. Iyo, toh ada tampa parkir, depe jalang be bagus. Ini ada dari Om Nyong. Oh, sudah, eh, belum. Om Nyong, pagi Baober. Pagi. Menurut nyaku, netizen musti se viral dulu di medsos. Kalau ada aset daerah terbengkalai, kasi lia jo tu contoh kolam renang di KONI. Serta so viral, baru pemerintah mulai benahi. Bagitu jo ne dari Om Nyong. Oh, iyo, kan kadang-kadang juga kan tu bagitu. Media sosial juga Media sosial, iya, berpengaruh sekali untuk sekarang media sosial. Selamat pagi, Baober, tolong bilang akang kata pa petugas. Tertibkan akang tu bajual gas melon di muka puskesmas Ranotana Weru. Ranotana Weru. Ranotana Weru. Kiapa tu bajual? Dorang jual kata 30 ribu, apakah masih wajar? Mahal itu. Masa le so 30 ribu, so talewat komang itu dia. Da, apa, gas ada langka-langka bagini, dorang pe kesempatan le mancari kasiang. Dorang nintau le ini kasiang tu masyarakat da pake itu, toh, mo hele mo bli gas, bli stenga mati le, Utu. Itu no, sama deng, ya, kalau so 30 ribu komang, so 30 ribu so talewat le komang itu. Torang pe Om Oma Irama bilang di lagu, terlalu. Iya toh? So talebe. So terlalu, so talebe komang itu. Betul kata toh. Ini dari Herdelin Bawotong. Pagi, Baober. Om Utu deng Tante Dora, sehat selalu ne. Bicara tentang topik, pelihara dengan baik semua aset daerah. Rusak harus diperbaiki. Juga barito di pasar harus dijaga. Oh, harga sto mungkin. Harga barito di pasar harus dijaga. Itu kan juga aset perut. Makase ne dari Herdelin Bawotong. Pagi, Baober. Pagi. Cuma mo bilang terima kasih pa torang pe gubernur. So buktikan bahwa aset daerah so terbengkalai, so mulai direnovasi. Iya. Mari jo kata, jaga rame-rame itu aset daerah dari Ungke Pinokolan. Apa itu? Pinokalan. Jadi yo, katu, jang pemerintah so beking bagus-bagus, serta so ada kong masyarakat nyanda mo rawat, nyanda mo jaga. Dong coret-coret. Iya, itu no. Aduh, kasiang, apalagi tu banyak tu anak-anak yang apa dong bilang, dengan cuma apa, iseng-iseng dang. Iseng-iseng. Mar, boleh bagitu. Iya. Pe bagus-bagus kong ada itu kang bacoret-coret bagitu. Ini dari Jenly. Selamat pagi, Baober. Tante Dora deng Om Utu, bicara tentang aset daerah, memang di Sulawesi Utara ini bukan cuma di Manado atau Minahasa yang Om Ober deng Tante Ober da bilang tadi, banyak juga di daerah-daerah yang terbengkalai. Contohnya, torang di Talaud sana. Talaud juga banyak juga yang terbengkalai. Terbengkalai, kan? Yang nintau kasiang lah mo beking apa. Pernah juga kalau mo lia to, bekas juga Dharma Wanita. Pernah kata ada di sebelah kantor DPR Talaud. Talaud? Nintau sekarang ada biking apa itu? Ada beberapa gedung yang so tabiar. Terima kasih, ini cuma masukan. Iya. Oh, berarti sekarang, mulai sekarang pemerintah so musti sisir. Iya. Kang, so musti bukan sisir rambu tu, eh. Iya. Artinya katu mulai mo lia-lia ulang mana ini aset-aset daerah ini yang terbengkalai, yang tabiar. Tabiar. Mana-mana samua, di mana-mana itu, yang nyanda tarawat. So musti lia. Kong baru so ator ulang depe kegunaan, depe fungsi, depe gedung itu musti ator ulang supaya lebe bagus. Sama deng tadi Utu da lia, apa no, Om, apa da bilang tu di bekas gedung DPR, DPRD. Iyo, di provinsi. Di Sario. Yang di Sario. Ah, itu no. Jangan kembali, ya salah satu aset daerah yang so tabiar. Iyo. Iyo to. Torang musti atur sana. Ini dari Jeffrey. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Bicara tentang aset daerah, memang banyak yang so tabiar. Tapi bersyukur pa pemerintah sekarang so mulai ja lia-lia akang ulang, kong bangun-bangun ulang depe kegunaan aset daerah supaya boleh juga masyarakat torang itu pergunakan. Terima kasih dari Jeffrey. Terima kasih. Oke. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Dari Spekol. Ini dia ada tulis tu, eh. Dari Spekol. Bangga deng Bupati dan Wakil Bupati Minahasa. Soal aset daerah, awal mula berkuasa rumah dinas, dulu dipoles dengan megah supaya mo isi depe dalam makin mewah. Sementara kota banjir dan banyak jalan-jalan rusak. Mantap, makase Pak Bupati dan Ibu Bupati. Oh, iyo. Jadi memang itu muka infrastruktur sama yang tadi da bilang, no. Infrastruktur. So bangun depe infrastruktur jalan, ngoni nyanda bangun. Iyo. Jadi, lain kali so ada penempatan apa-apa, oh, nyanda rame, umpamanya mo beking apa ke, mo beking kantor atau apa, so musti katu depe jalang juga beking akang ka sana. Iyo, no. Kalau dia mo beking tampa-tampa kuliner bagitu, depe jalang musti bagus, mo depe, mo jalur ka sana. Supaya lah orang do pe sadap mo ka sana, depe jalang pe mulus, pe bagus to, nyanda baroto-roto, halnya sama dengan halua kanari. Nah. Ini dari Ada le, Pak Utu? Ada dari Stephen. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Dora deng Om Utu. Bicara tentang aset daerah yang terbengkalai, kalau mo lia memang banyak sekali. Kalau mo pikir memang katu pernah juga ada aset-aset daerah yang orang so tinggal tanpa sepengetahuan dari yang punya aset. Seperti pemerintah atau dinas-dinas yang terkait. Nah, bagaimana le itu, kang? Orang so tinggal akang kasiang. Daripada kata dorang cuma kase biar, bae orang lain tinggal akang. Terima kasih dari Stephen. Utu, ada orang batanya pa Utu. Apa kata? Kiapa kata Utu jaga dapa cuma pa Dora kata Lit? Ini Doraemon atau Dora Lit? Nyanda, Utu nya ja pangge bagitu, kang. Ya, nda. Utu pe panggilan laeng. Laeng. Utu pe panggilan laeng, kwa. Selamat pagi, Tanta Dora deng Om Utu. Yo. Dari Julita Rompas, Kiniar Tondani. Oh, Julita Rompas. Info cuaca mendung, kata, tentang topik penataan ulang aset daerah adalah pekerjaan besar dan berkelanjutan, namun sangat penting untuk mendapatkan wajar tanpa pengecualian, WTP, dari BPK, mengamankan kekayaan daerah dan meningkatkan PAD. Itu jo ne. Yo. Salam sehat selalu. Terima kasih. Dari David. Selamat pagi. Pagi. Ba Ober, mohon maaf ne di luar topik. Nda apa-apa. Lantaran kita nintau kok tu aset-aset daerah yang terbengkalai kalau di mana. Cuma mau kase bilang, informasi untuk torang pe pelaut-pelaut, nelayan-nelayan. Sekarang kan kasiang ini angin kencang. Iyo. Jadi, kalau kita pi pinggir pante, depe ombak ja dapa dengar, ja tapukul ta pe dada. So, itu informasi buat kata nelayan, kalau boleh sabar-sabar dulu. Kalau bilang boleh mo pi cari ikang, biar jo tu ikang mahal. Terima kasih ne. Jangan dulu, kang, jang bapaksa. Ada dari David. Oke, terima kasih. David katu memang pencinta. Babeking saus telur jo kamari, Utu. Toh, jang dulu mo pi pasar kong ujang-ujang kong apa depe maksud mo pi di lao le. Nah, mo baku itu dengan ikang. Oh, ikang mahal, mari jo pi lao, mar nintau kote tu di lao sana depe ombak le dapa tako. Betul, no. Ada dari Jimli. Selamat pagi, Selamat pagi. Baober, Tante Dora, deng Om Utu. Cuma mo bilang, saling sapa, saling senyum, saling rindu, saling berdoa, itulah indahnya persahabatan, kata, deng persaudaraan. Ai, mantap depe kata-kata, no. Iya, to, saling tolong menolong, iya, to. Biasa untuk jam-jam so injury time bagini banyak, tu hari so nyanda dapa baca, kang. Kalau ada baca dulu ke sana ini. Om Utu, kita dang belum baca, yang mana? Tunggu. Ya, yang mana itu? Sapa depe nama? Oh, ini kata dari Aurina. Selamat pagi, Baober. Tanta Dora, selamat pagi jo. Ngoni kata selalu bilang barito mahal. Kong barito bilang pa orang Manado, kalau ngoni nimau, sudah jo le, bagitu jo, kang. Ah, iya. Ini ada apa, Suki Media. Selamat pagi, Baober. Salam sehat ne, semangat hari Senin. Semangat kerja samua. God bless. Oke, dang. Pagi, Baober. Pagi. Kong tu fungsi badan aset apa dang, kata? Kage le nda ada anggaran for mo rawat ini aset. Nah, dari Densu Paniki. Iya. Pada singkat jelas. Iya. Depe, iya, depe bae tu. Iya. Tu fungsi badan aset apa dang? Apa dang? Kage le nda ada anggaran for mo rawat tu aset. Iyo, ada kan, ada badan aset daerah. Iyo, ada, iyo, ada badan aset daerah. So itu sabantar juga torang akan mengangkat di Sulut Bicara. Iya, tentang apa tadi? Coba kase ulang. Sementara da cari, kita mau baca dulu ini, kan. Iyo, coba info, ngana baca. Aset daerah Manado itu bangunan di Pameran. Oh, yang di Kairagi itu, di Kairagi. Iya. Ya, di depan tabiar lagi. Aduh, tabiar sekali. Padahal ada kantor dinas-dinas di situ, ada Polsek Mapanget le. Iya. Lia akang pemerintah dari James Kairagi. Oh iyo kote, di situ le, Utu. Iyo, apalagi ngana lewat-lewat situ, Dora, di dalam kwa dia. Dia kok ka dalam, kang, maso ka dalam ko itu. Tampa-tampa pameran-pameran dang dulu. Iyo, biasa kok itu kan kalau pameran umpamanya HUT Provinsi Sulawesi Utara, ada pameran mar sekarang so ya beking. Kalau Pemkot Manado di situ, kalau nyanda salah, kalau nyanda salah itu dinas pariwisata. Pariwisata ada di dalam. Nah, dinas kebudayaan, ada berapa dinas di dalam. Iyo, di dalam situ. So, iyo, betul, ja so tabiar. Jadi sebentar juga di Sulut Bicara ada tentang topik umum tentang tantangan optimalisasi infrastruktur daerah. Jadi termasuk infrastruktur, no, katu ini torang pe aset daerah. Jadi sabantar juga, jadi jangan kemana-mana kalau ngoni mo batanya. Mo batanya di Sulut Bicara. Sulut Bicara. Lantaran di situ torang pe narasumber-narasumber komang. Iyo. Utu yang, aduh, yang jago-jago samua. Yang mo jawab samua itu dia. Ada yang batanya-batanya to. Iyo, nah, boleh maso sabantar di Boleh batanya sabantar. Kalau di sini kasiang cuma Dora dengan Utu. Cuma mo menyampaikan. Ngoni mo batanya paling cuma Utu deng Dora mo bale ulang babilang, "Kamu nanya." Mar sabantar kalau ngoni batanya di Sulut Bicara, dorang mo jawab. Dorang jawab. Dorang mo jawab. Dorang itu memang dengan Dora le kong tasala jawab le, kang. Jangan katu torang tasala jawab. Iyo. Oke dang, Dora. Iyo, kang. Bagitu jo. Bagitu jo. Ya, Utu dengan Dora so mo pigi dulu. Iya. Torang mo kase inga, hati-hati karena ini cuaca lagi nyanda bagus, kang. Nah, hati-hati sama di jalang. Iya. Bagitu jo, kang, Utu, salah-salah bacarita torang dua tadi, torang dua minta maaf. Minta maaf, nyanda sengaja itu. Nyanda sengaja, jang simpang di hati. Jang simpang di hati. Iyo. Dorang bilang itu kok torang cuma kalau supaya torang batatawa sadiki. Iyo, to? Bagitu jo, kang, Utu, ta so mo pigi le, kang. Selamat pagi jo samua. Selamat pagi. Dah. Dah.